ҫав тери нумайӑн шӑкӑрин пуҫтарнӑ, пӗлетпӗр, паллах, паянхи, паянхи каҫ ҫак залра Сергей Петров пултарулӑхне юратакансем пуҫтарнӑ. Ҫапла, туссем? Эсир пӗлетӗр, Сергей Петров пӗччен мар, унӑн ӗҫтешӗсем нумай, юлташӗсем нумай, вӗсем те паян килсе ҫитрӗҫ. Сирӗн пата хӑнана паянхи каҫ паллах асамлӑ пултӑр тесе эпир тӑрӑшӑпӑр. Сирӗн ҫурта ӑшӑ кулӑсене пӑхса савӑнӑпӑр. Сирӗн кӑмӑлӑрсем аван пуласса паллах эпир шансах тӑрӑпӑр. Ҫапла пултӑр-и? Ҫав тери хавас сирӗн патне хӑнара пулмашкӑн йышӑнса илсемӗр шурӑ Шупашкар хулинчен, артистсенчен, паллах, сирӗн ентеш Сергей Салам ярать сире! Пӗлетӗр, паян паллӑ кун, чаплӑ кун. Ӗнер Ҫеруш ҫуралнӑ, ҫапла вӗт-ха, ҫут тӗнче курнӑ. Тусай ялӗнче, Красноармейски районӗнче 30 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать паян туссем! Вӑл анчах та мар. 30 ҫул паллӑ ҫул тейӗпӗр. Унсӑр пуҫне ҫав 30 ҫулран тепӗр 12 ҫулӗ вӑл чӑваш эстради ҫулӗпе таччӑн пырать. Чӑваш эстради юрӑҫисемпе лайӑх шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса ӗҫлесе пурӑнать. 30 ытла юрӑ юрлать. Пӗлетӗр-и ҫавна, туссем? Кунта ман Мӗн кӑна ҫырман ун пирки. Эсир пӗлетӗр, сирӗн ентеш ҫав тери вырӑсла каласан скромный человек. Ҫапла ведь-ха? Ҫапла. Дорогие друзья, Сергей Петров очень скромный, застенчивый парень. Эп шутланӑ тӑрӑх красноармейскисем пурте ҫавӑн пекрех, что ли, каччӑсем? Друзья, на самом деле, За эти 12 лет творчества каких только конкурсах он не проучаствовал. Позвольте зачитать некоторые из них. Это такое достижение, такое достоинство, может быть, вы даже и не знаете, ведь он очень скромный. Он о себе особо-то и не говорит. Но зато в его песнях все чувствуется, вся его душа, вся его энергетика, все всегда для вас. Сергей Петров, певец, поэт-композитор, можно смело так сказать, потому что он написал немало песен за этот промежуток времени. Артист чувашской эстрады. Творческий путь начинался в 2008 году. Даже, может быть, и раньше, в 2007 годах. Но в 2008 году он впервые становится лауреатом второй степени международного конкурса фестиваля детского и юношеского творчества «Роза ветров», город Чебоксары. В этом же году лауреат второй степени девятого всечувашского конкурса фестиваля чувашской эстрадной песни «Серебряный голос». В 2009 году становится лауреатом первой степени 22-го международного фестиваля татарской и чувашской эстрадной песни. Это еще не все, друзья. В 2009 году лауреат первой степени региональных фестивалях вокально-хореографического творчества межотраслевых учебных заведений «Встреча» город Чебоксары. В 2011 году лауреат второй степени второго Приволжского молодежного фестиваля народного творчества «Национальное достояние» за пределах республики, который на тот момент проходил в городе Казани. Друзья, ну и вы, конечно, знаете, что он в 2009 году становится стипендиатом главы Чувашской республики. Да, вот такой скромный парень. Знали? Наверняка нет. Друзья, но это опять-таки еще не все. Вы знаете, сколько достижений? В 2012 году получает почетную грамоту от Чувашского национального конгресса города Чебоксары. Благодарность от Министерства образования и молодежной политики Чувашской Республики. Друзья, но это самая малость, ведь его путь только-только расцветает. 12 лет творчества – это не так уж и много. Вся жизнь у него впереди, правда? 30 ҫул анчах вӗт-ха ҫап-ҫамрӑк. Авланман. Ҫапла-и? Туссем, калас пулсан. асӑнса ҫав тери нумай калама пулать. Юрӑсемпе сире савӑнтарать. Халӗ акӑ пӗрремӗш юрӑ паян ҫак залра ҫак сцена ҫинче шӑранса эсир пӗлетӗр. Вӑл юрӑпа вӑл темиҫе-темиҫе конкурссенче пӗрремӗш, иккӗмӗш вырӑнсем илме тивӗҫ пулнӑ. Юрӑ ячӗ вара «Юрату сар тӗпи». 2008-мӗш ҫултанпа ҫав юрӑ ҫутӑ курать. Сирӗн юратнӑ юрӑ пулса тӑрать. Йышӑнса илсемӗр! Сирӗн килтешӗмӗр! Сергей Петров! Юрату чӗрери сар тӗвел, Юрату хӗрӳллӗ хӗвел. Икшӗвле эпир санпала, Ҫавӑнпа вӑл хӗрӳ пулмалла. Икшӗвле эпир санпала, Ҫавӑнпа вӑл хӗрӳ пулмалла. Вот ҫапла. Та-ра-тай-та-ра-тай-та-та-та. Юратушӑн пӗрти юханшыв, Тасарах ҫитес те тупӑн-ши? Ик ҫыранӗ эпир санпала, Ҫавӑнпа вӑл таса пулмалла. Ик ҫыранӗ эпир санпала, Ҫавӑнпа вӑл таса пулмалла. Сывлӑх телей, юрату пулмалла вӗсем. Дай-дай-дарам-та, юрату тӳпери вӑрттӑнла, Иксӗлми вӑйунра чӑркама. Ик ҫуначӗ эпир санпала, Ҫавӑнпа вӑйлӑ пулмалла. Ҫапла пуль? Ик ҫуначӗ эпир санпала, Ҫавӑнпа вӑйлӑ та пулмалла. Ну, пӗрле. Юрату пахчари улмуҫҫи, Шурӑ тумлӑ чечен ҫулӑҫҫи. Ик юпие эпир санпала, Ҫавӑнпах вӑл чечен пулмалла. Ик юпие эпир санпала, Ҫавӑнпах вӑл чечен пулмалла. Э? Сывлӑх телей юрату пулмалла. Юрату чӗрери сар тӗвел, Юрату чиперӳллӗ хӗвел. Икшӗмле эпир санпала, Ҫавӑнпа вӑл хӗрӳ пулмалла. Икшӗмле эпир санпала, Ҫавӑнпа вӑл хӗрӳ пулмалла, пулмалла. Ну, пӗр тепре анчах. Та-ра-тай-та-та-тай-та-та-та. Юрату чӗрери сар хӗвел, Юрату чиперӳллӗ хӗвел. Икшӗмле эпир санпала, Ҫавӑнпа вӑл хӗрӳ пулмалла. Икшӗмле эпир санпала, Ҫавӑнпах вӑл хӗрӳ пулмалла. Тавтапуҫ. Каллех сисет мӗнле ӑша килнине апла пулсан паянхи уяв лайӑх пуласса шанас килет. Ҫапла ведь? Питӗ пысӑк тав сире. Эсир пулсассӑн пирӗн артистсен юрлас та килет, ташлас та килет, савӑнас та килет. Ҫавӑнпа та тав сӑмахӗ калас килет пурне те. Тавтапуҫ. Тепӗр илемлӗ юрӑ ӗнтӗ. Чӑн ҫӑкӑр пиҫсе тухать вӗт кӑмакаран. Шӑрши мӗнле паха тухать, ҫавӑн пек ӗнтӗ ҫӗнӗ юрӑ парне пултӑр сире валли. Кӗвви вара Виталий Адюковӑн, сӑмахӗсем Виталий Патшинӑн. У та пулӗ, ку та пулӗ. Пурнӑҫра шурри те пулать, хури те пулать. Ҫавӑнпа та, туссем, шурри анчах пултӑр. Эх! Ну, халь ташлама юрать, туссем. Та-ра-ра-та-тай, та-ра-тай, та-ра-тай, та-ра-ра-та-та. Куда пуле, куда пуле, ан ятла мана, Яланах манпа калаҫӑн лайӑхпа кӑна. Вӑрҫӑнса кайсан сӑмахӗ лайӑхпа пӗтмест. Эп хурланӑ, эс хурланӑ, ҫавӑ пулӗ ҫеҫ. Ай-яр-ай-я, ай-яр-ай-я-я, ай-яр-ай-я, ай-яр-ай-я-я, ай-яр-ай-я, ай-яр-ай-я-я, ай-яр-ай-я, ай-яр-ай-я-я. Эп Ан хӑвалӑр хӗрхенмесӗр чӗмсӗр лашине, Ывӑнсан та вӑл калайми ывӑнтӑм тесе. Ан хуҫсамӑр, ан мантӑр чӗре йывӑҫне, Ыратсан та вӑл калайми ыратать тесе пӗрле. Ай-яр-ай-я, ай-яр-ай-я-я, ай-яр-ай-я, ай-яр-ай-я-я, эсир ай-яр, ай-яр-ай-я-я, ай-яр-ай-я, ай-яр-ай-я-я, э! Ашшӗ-амӑш темте пурнӑҫ ҫакӑ тӗнчере, Пӗлейместӗп ҫитейӗ-ши тӳсӗмлӗх тепре. Ҫуратса ӳстернӗ хӗрӗ чимле пулмасан, Юратса ӳстернӗ ывӑл хытӑ каласан. Ай-яр-ай-я, ай-яр-ай-я-я, ай-яр-ай-я, ай-яр-ай-я-я, ай-яр-ай-я, ай-яр-ай-я-я, ай-яр-ай-я, ай-яр-ай-я-я. Э! Тӑвансемӗр пурӑнасчӗ ӗмӗрех пӗрле, Аякра пулсан та пурпӗр тӗл пулас килет. Юратса кӑна каласчӗ пӗр-пӗрне сӑмах, Юратмасӑр пурӑнсан та кун иртет ҫавах. Эсир ай-яр-ай-я, ай-яр, ай-яр-ай-я-я, пӗрле ай-яр-ай-я, ай-яр-ай-я-я. Тепре ай-яр-ай-я, ай-яр-ай-я-я, ай-яр-ай-я, ай-яр-ай-я-я, ай-яр-ай-я, ай-яр-ай-я-я. Ай-яр-ай-я. Пурте хитре юрлаҫҫӗ. Ай-яр-ай-я, ай-яр-ай-я-я, ай-яр-ай-я, ай-яр-ай-я-я, ай-яр-ай-я, ай-яр-ай-я-я. Э! Воу! Э! Тарататай, таратай, таратай, таратата. Тарататай. Тавтапуҫ. Питӗ пысӑк тав сире. Тавтапуҫ. Сергей Петров! Айтӑр тӑвӑлӑн тепӗр алӑ ҫупса саламлатпӑр! Ҫуралнӑ кун ячӗпе, тусам! Спасибо, туссем! Алена, эп хам пӗчӗккӗ пулсассӑн та, ну, тавтапуҫӗ чи пысӑкки пултӑр. Ҫапла пултӑр. Тавах сире. Ҫуралнӑ кун ячӗпе, тусӑм, тавах. Паянхи каҫ сирӗн чунра лӑпкӑлӑх, ӑшӑлӑх ҫураттӑр, чун юраттӑр, чӗре чечеклентӗр. Эпир вара хамӑр енчен, паллах, тӑрӑшӑпӑр, чи-чи илемлӗ юрӑсене сире парнелӗпӗр. Халӗ ҫак сӑнӑ ҫине тухакан тепӗр юрӑҫа чӗнес кӑмӑлӑм пур. Вӑл Сергейӗн ӗҫтешӗ. Вӗсем пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса туслӑн ӗҫлеҫҫӗ, пӗр сцена ҫинче пӗрле юрлаҫҫӗ. 10 ҫул ытла ӗнтӗ. Йышӑнса илсемӗр, ҫавӑн пекех ҫамрӑк, пултаруллӑ, чипер пике. Сӑмах май каласан, вӑл пике Камчатка тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗскер. Ҫавна пула эпир Серушпа пӗррехинче Камчаткӑна та вӗҫсе килнӗччӗ. Ҫапла, ҫапла. Тусӑмӑрсем, йышӑнса илсемӗр, Светлана Пудашпи! Ыйтас килет сирӗнтен, качча кайса килнисем, качча кайсан лайӑх-ши, каймасан лайӑх-ши, паян качча каймасан ыран каяс килме-ши, паян. ташламашкӑн юрать-ши? Юр юрласа ташласан якӑлти путене-ши? Юр юрласа ташласан якӑлти путене-ши? Ҫиччӗ патне килсессен ҫен-ҫен хайӗн тенине шӑплансассӑн тупать-ши, калаҫсассӑн тупать-ши? Хуняманах юрасси пӗлмес манран пулать-ши? Хуняманах юрасси пӗлмес манран пулать-ши? Ыйтас килет сирӗнтен, качча кайса килнисем, качча кайсан лайӑх-ши, каймасассӑн лайӑх-ши? Ыйтас килет сирӗнтен, качча кайса килнисем, качча кайсан лайӑх-ши, каймасассӑн лайӑх-ши? Ыйтас килет сирӗнтен, качча кайса килнисем, качча кайсан лайӑх-ши, каймасассӑн лайӑх-ши? Ыйтас килет сирӗнтен, качча кайса килнисем, качча кайсан лайӑх-ши, каймасассӑн лайӑх-ши? Ту, Юрий, кайрӗ мар. Шурӑртан шурӑран та туй кӗпи, Сан ҫинче эсӗ паян чи хитри. Юмахри патшасем хӗрет пекех, Чунунта виҫтелепӗшпе ирех. Хыпаланать те питӗ хумханать, Хӗрен каччи пурне те васкатать. Нумай-нумай маршрутка парлатса, Кӗҫех ҫитес ҫук шӑхӑрса. Ташла, ташла эс мана, юруна юрла, илем кӳр эс туя. Сансӑр манмалла, мӗнрех сӑрипе, питӗ ҫеҫкерӗтмелле. Малалла купӑспа, чӑваш ташшине кала, ӳкерлет чӗрепе, кӑшкӑра ҫӳҫенесе, парнесем, чечексем, пурте йӑла-йӗркепе. Ӗмӗре, ӗмӗре, юлтӑр ҫак туй чӗрере, ӗмӗре, ӗмӗре. Ватти-вӗтти пурте килне курма, ҫамрӑк мӑшӑра саламлама. Урисем хӑйсем каяҫ таша, савӑнма килнӗ-мӗн вӑтанмалла. Ташӑ пӗрмечӗ ҫамрӑксем ташлаҫ, хутла укҫа хӑнисем ывӑнаҫ. Мӗн парнелесшӗн терӗ мӑшӑрӗ, пултӑр парне илтӗмӗр ҫак юрра. Ташла, ташла эс мана, юруна юрла, илем кӳр эс туя. Сан савӑнмалла, мӗнрех сӑрипе, питӗ ҫеҫкерӗтмелле, малалла купӑспа, чӑваш ташшине кала, ӳкерлет чӗрепе, кӑшкӑра ҫӳҫекесе, парнесем, чечексем, пурте йӑла-йӗркепе, ӗмӗре, ӗмӗре, юлтӑр ҫак туй чӗрере, ӗмӗре, ӗмӗре. Ташла, ташла эс мана, юруна юрла, илем кӳр эс туя. Сан савӑнмалла, мӗнрех сӑрипе, питӗ ҫеҫ кӗртмелле. Малалла купӑспа чӑваш ташшине кала, ӳкерлет чӗрепе, кӑшкӑраш чечекӗсем, парнесем, чечексем, пурте йӑла-йӗркепе, ӗмӗре, ӗмӗре, юлтӑр ҫак ту чӗрере, ӗмӗре, ӗмӗре. Вутӑшпи мӗн тенине пӗлетӗр пуль? Чӑн чӑваш сӑмахӗ. Мӗн-ха вӑл? Мӗне пӗлтерет? Русалка. Ҫапла вӗт, чӑн русалка. Вӑрӑм ҫӳҫлӗ, яштака пӳллӗ. Куртӑр пуль ҫапла вӗт. Тусӑмӑрсем кӑмӑлсем аван-и? Ах, малалла мӗнлерех аван пуласса эпир шансах тӑратпӑр, туссем. Чӑнах та тепӗр ӗҫтеш тухма васкать. Ҫавӑн пекех пултаруллӑ юрӑҫ Сергей Юлдашев вӗсем нумай-нумай ҫул хушши пӗр-пӗрне паллаҫҫӗ, пӗр-пӗринпе туслӑн пурӑнаҫҫӗ. Виталий Адюков тесен кам пӗлмест-тӗр. Ҫапла вӗт. Паллах, юрӑҫ куҫ умне пырса тӑрать. Вӑл анчах та мар, нумай-нумай юрӑсен авторӗ. Тусӑмӑрсем, вӑл анчах та мар, тӗрлӗ чӑваш халӑх инструментсемпе вылятма пӗлекен чӑн асамҫӑ. Ҫапла вӗт, туссем? Шӑпӑри, шӑхличӗ, купӑсӗ мӗн кӑна вылямасть, мӗнпе кӑна вылямасть. Йышӑнса илсемӗр, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Виталий Адюков! Улӑхра курсан пӗркене пӗр хитре чечекне. Сергей Петрова та ҫавӑн пекех вӑйлӑн-тӑвӑллӑн алӑ ҫупса вӑл халь илсе тӑрать. Сергей, илтетне пӗтӗм Красноармейски халӑхӗ сана тӑвӑллӑн алӑ ҫупса саламлатпӑр тесе кӑшкӑрать. Три-четыре. Сергей, себя пол-литр. Все. Ну, Юра, давай, наливай. А, нажимай. Пурте ташлатпӑр тӑвансем, вырӑн нумай, каблуки давай! Алла тытрӑм хут заводра урам тӑршшӗпе, урам тӑршшӗ кӗске пулчӗ ҫунса тӑракан чӗрене. Манӑн савни ӑҫта-ши, ӑҫта утса ҫӳрет-ши? Мӑшӑр хӑмӑр куҫӗсемпе хан еннелле пӑхать-ши? Аттепе вӑрҫать мана, аннепе вӑрҫать мана, вӗсем ӑҫти те мар, савни юратать мана. Шурӑ тӗрте иличен, малтан хакне пӗлер-ха, качча-качча кайиччен малтан ӑсне пӗлер-ха. Пурте ташлатпӑр тӑвансем! Кам пӗрремӗшне туйса ташласа мӑкӑр паратпӑр, сысна тӳпи паратпӑр. Все выходят танцевать. Хӗрӗр юхса каясран хамӑр илсе каятпӑр. Пиртен вилӗм пуласси сӑн-сӑпатран пит-хитре. Асаттарӗ пулмасан ун хитри те ӑнтӑлас. Ҫакӑ ялта вӑтӑр хӗр вӑхӑрӑшне вӑтӑрла. Кун ҫитсӗрре пӗрре пур, вӑл та халӗ пир ялта. Анчах тупнӑ пысӑкки, сыхнӑ турӑх ҫияшӑн. Ҫакӑ ялӑн хӗрлисем витӗр качча каясса. Кӗрӗ ҫине пахӑр-ха, пулса ҫитнӗ вӑйӑпе. Киле ҫитме пахӑр-ха, пиҫсе ҫитнӗ ҫырла пек. Пирӗн юлташ хӗрлӗсем, ампар ӳстерсе Раҫҫейте киле марли каччисем. Таппа илсе пыраҫҫӗ, пирӗн килте алӑ ҫук. Калушине килемӗр, пирӗн килте какал ҫук. Какал илме килемӗр, пирӗн аннен кунне шӑл. Пирӗн аннен кунне шӑл та ултӑ ҫӑкӑр ҫимелли, ултӑ кинне ҫимелли. Опа! Туй, туй, туй тесе ҫӗр-ҫӗмӗрсе килтӗмӗр, пире таса каяс ҫук, туйра сикме ларас ҫук, лайӑх лаша ан илер. Килте умне пыр-пырать, килре кӗрре ан илер, киле пурне яштырать, пирӗн кинне пуласси. Мӑнкун кунне мунчара, ӗҫре таса пулса сӑнсан каҫпа ясар пулмалла. Уй-хакки, уй-хакки, эпир ӑҫта килтӗмӗр, епле тарӑн сӗттен хӗрсе, эпир илсе килтӗмӗр. Опа, опа, Америка, Европа, Азия, Евразия, Добрый Россия. Опа, опа, Америка, Европа, Азия, Евразия, Добрый Россия. Опа! Виталий Адюков пултарать-тӑк пултарать, ҫунтарчӗ. Туй, туй, туй тесе те юрлать ҫаплать-ха. Паллах, Ҫерушӑн туйне килесчӗ пирӗн ҫакӑнта. Анчах та эпир паян ҫуралнӑ кунне килтӗмӗр, ҫапла вӗт-ха туссем. Ну, ҫуркунне ҫитнӗ ҫав тери хитре вӑхӑт. Хӑҫан пӗтӗм тӗнче ҫуралать. Ак Ҫеруш та ӗнер ҫуралчӗ, ҫапла вӗт-ха эпир паян ӑна пула сирӗн патӑрта хӑнара. Апла пулсассӑн йышӑнса илсемӗр юрӑ парне. Ҫеҫпӗл чечексем пӗрле юрларӗ туссем. Сӑмахӗсем илетӗр пулсассӑн пирӗнпе пӗрле Ҫеҫпӗл чечексем уяв ячӗпе! Кашни ҫуркунне килӗҫ куҫ Шурӑ ҫеҫпӗлсем, эп юратнисем, Ҫеҫпӗл чечексем, савнӑ ҫеҫкесем, Шурӑ чечексем, чи илемлисем. Ҫеҫпӗл чечексем, савнӑ ҫеҫкесем. Шурӑ чечексем, чи илемлисем. илемлӗ, чи маттур ҫынсем! Айтӑр пурте пӗрле! Чуна уҫса, савӑнса! Ан мансам савни, эс ман чун, пӗр сана валли ҫеҫпӗл чечекре эсир ҫеҫпӗл. Савӑнаҫҫӗ ҫеҫкесем, шурӑ чечексем, чи илемлисем. Ҫеҫпӗл. Савӑнаҫҫӗ ҫеҫкесем, шурӑ чечексем, чи илемлисем. Шурӑ чечексем, чи илемлисем. Сцена ҫинче ҫурхи чечек пек илемлӗ, ҫепӗҫ Алена Алексеева пулчӗ. Тавах, Ҫеруш, тавах. Кызымӑрсем, хавал тусамӑр сирӗн патӑрта пӗрремӗш хут ҫак сцена ҫинче сирӗн умӑрта хӑйӗн асамлӑ та хитре юрӑсемпе тепӗр тесен юррисен авторӗ ытларах амӑшӗ, юратнӑ амӑшӗ Светлана Смирнова автор. Ҫамрӑк пултаруллӑ юрӑҫ Михаил Ораскал! И Красноармейское, как ваше настроение? Вас не слышно, как ваше настроение? И... И... Антамалла шыв хӗрне, эс унта мар-ши тесе, Ухрӑм ҫулӗ тултарне, эс унта ҫук-ши тесе. Утром нумай чӗн-пӗччен, сана тӗл пулас тесе, Ыйтрӑм тӳлен темчен, пӗр сана тупас тесе. Шура-шура розӑсем, ҫура-ҫура ӗмӗтсем, ырӑ-ырӑ туйӑмсем, пӗр сана валли вӗсем. Шӑпчӑк юрлӗ шӑхӑрса, йӑмра ташне авӑнса, чунӑм юрлӗ савӑнса, пӗр сана валли савса. Шырап сана, сана кӑна, кӗтеп сана, сана кӑна, юратап сана, сана кӑна, ӗненсе мана, мана кӑна. Шырам мана, мана кӑна, эс кӗтен мана, мана кӑна, юратан мана, мана кӑна, ӗненеп сана, сана кӑна. Yeah! Yeah! Уҫрӑм каяри, сасӑ сумар-ши унта, Тухрӑм урама юри, сан куллу мар-ши унта. Эс пурнан ман телекре, эс пурнан ман ӗмӗтре, Эс тусав ҫӗр телекрен, эс ҫитсем ҫав ӗмӗтрен. Шура-шура розӑсем, ҫура-ҫура ӗмӗтсем, ырӑ-ырӑ туйӑмсем, пӗр сана валли вӗсем. Шӑпчӑк юрлӗ шӑхӑрса, йӑмра ташлӗ авӑнса, чунӑм юрлӗ савӑнса, пӗр сана валли савса. Шырап сана, сана кӑна, кӗтеп сана, сана кӑна, юратап сана, сана кӑна, ӗненсе мана, мана кӑна. Шырам мана, мана кӑна, эс кӗтен мана, мана кӑна, юратан мана, мана кӑна, ӗненеп сана, сана кӑна. Красноармейские ручки, ручки выше! Тусы, ӑс, ӑҫта? И... Ӗненсе мана, мана кӑна. Шыран мана, мана кӑна. Эс кӗтен мана, мана кӑна. Юратан мана, мана кӑна. Ӗненеп сана, сана кӑна. Спасибо. Надо выштасам кун пек ӑшшӑн ҫамрӑксене кӗтсе илнӗшӗн, эсир алсине кӗтнӗ ҫутсассӑн пире питӗ чун савӑнать. Кунех тусам карамалла. Ташлатпӑр, юрлатпӑр, савӑнатпӑр, поехали! И... Юрататӑп саннине, кӑнтӑпа куҫсене, сана, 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 сана. Ыталатӑп саннине, сап-сарӑ ҫӳҫлене, сана, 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 сана. Сана, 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 сана. И... Сара илемлӗ хӗрача, Ҫунтарать чуна, ҫунтарать чуна. Чӑнах та эпӗ ҫер каҫа, Хупмастӑп куҫӑма, хупмастӑп куҫӑма. Чун ҫунтармӑш, юратуҫӑм эс, Эп кӗтетӗп сана, эп кӗтетӗп сана. Ӑш хыптармӑш, манӑн пурнӑҫ эс, Юрататӑп сана, юрататӑп сана. Юрататӑп саннине, кӑн-кӑвак куҫсене, Сана, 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 сана. Ыталатӑп саннине, сап-сарӑ ҫӳҫлене, Сана, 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 сана. Сана. Юратнӑ тусам эс мана, Пар часрах аллуна, пар часрах аллуна. Пӗрне пӗри чунтан вара Пурӑна пӗр савса, пурӑна пӗр савса. Чун ҫунтармӑш, юратуҫӑм эс, Эп кӗтетӗп сана, эп кӗтетӗп сана. Ӑш хыптармӑш, манӑн пурнӑҫ эс, Юрататӑп сана, юрататӑп сана. Юрататӑп сана. И Карман пурте пӗрле. Юрататӑп саннине, кӑн-кӑвак куҫсене, Сана, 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 сана. Ыталатӑп саннине, сап-сарӑ ҫӳҫлене, Сана, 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 сана. Юрататӑп саннине, кӑн-кӑвак куҫсене, Сана, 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 сана. Ыталатӑп саннине, сап-сарӑ ҫӳҫлене, Сана, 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 сана. Сана, сана, са, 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 сана. И... Сана, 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 сана. Таруш, спасибо! Юрататӑп саннине, кӑн-кӑвак куҫсене, Сана, сана, сана. Ыталатӑп саннине, сап-сарӑ ҫӳҫлене. Сана, сана, сана. Тавтапуҫ, спасибо! Михаил Раскал! Тухсан тепӗр хутчен, Михаил. Пӗрремӗш хутчен ӑмӑрта ҫак сцена ҫинче. Тавах, тавах, пултаруллӑ юрӑҫ. Туссем, тӑванӑмӑрсем, юратнӑ кураканӑмӑрсем, эсир паллах пӗлетӗр, Сергей Петров вӑл пултаруллӑ юрӑҫ. Профессиллӗ юрӑҫ, ҫапла вӗт? Вӑл анчах та мар, вӑл тата педагог. Шкулта музыка учителӗ пулса тӑрӑшса ӗҫлекенскер. Пӗлетӗр вӗт? Паллах. Туссем, икӗ аслӑ пӗлӳ илме тивӗҫлӗ пулнӑскер. Чи малтанах вӑл 2009 ҫулта культура техникумне вӗренсе пӗтерет. 2014 ҫулта Чӑваш патшалӑх университетне вӗренсе пӗтерет. 2017 ҫулта вара Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче вӑй хурать, тивӗҫлӗ вӗренсе пӗтерет. Айтӑр-ха ӑна тӑвӑлӑн алӑ ҫупатпӑр. Ҫав тери маттур та пултаруллӑ юрӑҫ. Икӗ аслӑ пӗлӳ илме тивӗҫлӗ пулнӑскер. Вот ҫавнашкал сирӗн ентеш туссем. Халӗ вӑл ҫак сцена ҫине паллах тухать тепӗр самантран, анчах та Икӗ-виҫӗ сӑмах калассӑн кӑмӑлӑм пур. Сарӑ хӗрача юрра пӗлмен ҫын ҫук пуль ҫапла вӗт. Чӑн пӗрремӗш юрӑ. Вӑл юрӑ авторӗ сӑввине те, кӗввине те хӑй хайланӑскер. Сарӑ хӗрача юрӑ вара 2007 ҫулта Сирӗн умӑрта пӗрремӗш хут шӑраннӑ. Унтанпа 12 ҫул ҫапла вӗт туссем вӑхӑт шӑвать, анчах та юрри пурӑнать-ха. Йышӑнса илсемӗр, Сергей Петров! Алена Алексеева. Хӑй те сарӑ хӗрача вӑл. Асӑрхарӑр пуль? Чӑнах та тӗрӗсех каларӗ. Чи пӗрремӗш юрӑ вӑл сарӑ хӗрача. Халь ӗнтӗ эп кӑна юрӑ-кӗвӗсӗр сире юрласа парам-ха. Сарӑ ҫӳҫлӗ ҫӗмӗрт куҫлӑ хитре хӗрача урама тухса ҫӳретчӗ ӑшшӑн йӑл кулса. Сасси унӑн питӗ уҫӑ илет тыткӑна. Ташшине те маттурлаштарса Сарӑ хӗрача, сарӑ хӗрача, илӗртет мана, илӗртет мана. Сарӑ-сарӑ хӗрача, юратап сана. Е сарӑ пуль? Сарӑ ҫӳҫлӗ ҫемӗрт куҫлӑ хитре хӗрача урама чупса ҫӳретчӗ вӑрттӑн йӑл кулса. Сасси унӑн питӗ уҫӑ илет тыткана, ташшине те маттур ташлать алӑ ҫупкана. Халь эсир сарӑ хӗрача, хӗрача, илӗртет мана, илӗртет мана. Сарӑ-сарӑ хӗрача, юратап сана. Тавтапуҫ. Алена каларӗ, икӗ аслӑ пӗлӳ тесе. Тӗрӗсех калар-ха ӗнтӗ вӑл. Ну, вӗренмелли питӗ нумай туссем. Халь те вӗренсе ҫитеймен. Ҫавӑнпа та вӗренмеллисем питӗ нумай, тӑрӑшмалла. Тӑрӑшмалла, ӗҫлемелле. Тавтапуҫ. Тури пулӑшсан. Атте-анне сывӑ пулсан, ҫемье тус-тӑвансемпе ялан пурӑнсан, мӗнле калас ӗнтӗ, сывлӑх хутшӑнсах пырать вӑл. Тавтапуҫ пурне те. Ҫавӑнпа та атте-аннене хисеп, юрӑ пултӑр парне, аттепеле анне килӗнче. Айтӑр, сире валли парне пултӑр. Кунта нумай атте-аннесем. Ҫапла ведь? Ҫапла, айта. Ҫак юрра манӑн вӗрентекен юрланӑ. Ҫавӑнпа та сире валли парне. Михаил Семенов, пӗрремӗш вӗрентекен. Улӑма йывӑҫ тавра ҫаврӑнса, Хӗрлӗ хӗвел тухать ярӑнса, Каллех тӳпенелле ҫул тытать, Атте-анне ҫуртне ҫутатать. Аттепе анне килӗнче Чун кураланать кӗрсе кӗнӗ ҫул, Чун кураланать нимле чарма ҫук. Темшӗн ӗнтӗ ҫапла кашнинче. Пӗлейместӗп халь те мӗншӗнне, нумайччен пӑхатӑп кил енне. Эп каллех каятӑп аякка. Хӗвел мар та пурпӗрех паха. Хӗвел мар та. Эпӗ те пӗчӗк ача пек, савӑнӗҫ эп килнӗ ячӗпе. Вӑйлӑран ҫутарӗҫ именсе, именсе те шӑппӑн тӗлӗнсе. Атте-пеле анне килӗнче, чун кураланать тухса кайнӑ чух, чун кураланать нимле чарма ҫук. Темшӗн ӗнтӗ ҫапла кашнинче Улӑма йывӑҫ тавра ҫаврӑнса, Хӗрлӗ хӗвел тухать ярӑнса, Каллех тӳпенелле ҫул тытать. Атте-анне ҫуртне ҫутатать. Атте-пеле анне килӗнче Чун кураланать кӗрсе кӗнӗ чух, Чун кураланать нимле чарма ҫук. Темшӗн ӗнтӗ ҫапла кашнин ҫапла пуль? Ҫапла. Атте-пеле анне килӗнче Чун кураланать кӗрсе кӗнӗ чух, Чун кураланать нимле чарма ҫук. Темшӗн ӗнтӗ ҫапла кашнинче, вот ҫапла. Ой, мӗнле паха-та. Спасибо сире. Та-ра-та-ра-та-та-тай. Тай-та-та-та-та-та. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ. Питӗ пысӑк тав. Атте, аннене хисеп, мухтав. Вӗсем сывӑ пулсассӑн эпир ӗнтӗ киле килсе ҫӳресен вӗсем мӗнле савӑнаҫҫӗ та хамах курӑм. Питӗ вӑйлӑ савӑнаҫҫӗ. Каламаҫҫӗ вӗсем савӑннине ӑшӗнче питӗ вӑйлӑ савӑнаҫҫӗ. Тавтапуҫ вӗсене. Ман каласа хӑварас килет, черетлисене хурам-ха. Ҫак хитре вырӑна хурам. Ман каласа хӑварас килет ӗнтӗ, яланах калӑп эп ӑна. Пӗрремӗш вӗрентекен ӗнтӗ ман вӑл Тусай ялӗнче эпир шкула ҫӳренӗ. Пӗрремӗш класа килнӗччен те, эх, тата ӗнтӗ, ну, атте-анне ӗнтӗ тасатса кӑларса янӑ, анчах та эпир вараланса кӗретпӗр вӗт. Пӗрремӗш класа килтӗм ӗнтӗ, пире ӗнтӗ питӗ илемлӗ чӑваш пики кӗтсе илчӗ. Ӑна Алина Александровна тесе чӗнеҫҫӗ. Алӑ ҫупӑр-ха, туссем, кунта вӑл залра паян пулмалла. Алина Александровна, тӑрса кӑтартӑр ман патне. Тавтапуҫ. Пире ӗнтӗ юрлама та, ташлама та, вулама та, ҫырма та эсир вӗрентнӗ. Тавтапуҫ сире, питӗ пысӑк тав. Сире ал ҫинче йӑтса ҫӳремелле. Вӑт, сире класпа ӗнтӗ. Тавтапуҫ. Халь ӗнтӗ вара тӑваттӑмӗш класс пӗтерсен, йӗркеллӗ пӗтернӗ ӗнтӗ. Тӑваттӑ пилӗкпе виҫҫе те пулнӑ. Мӗн тесессӗн ача чухне пирӗн выляс та килет, ташлас та килет, хӗрсене ӗнтӗ ҫӳҫӗсенчен туртас та килет. Унсӑрӑн мӗнле-ха? Ҫавӑнпа та Упи шкулне ӗнтӗ кайнӑ, пиллӗкмӗш класа. Унта пире ӗнтӗ вара тепӗр илемлӗ чӑваш пики кӗтсе илчӗ. Валентина Федорова? Валентина Никол... Вот Федорова Валентина Николаевна ҫӗме каласшӑнччӗ. Валентина Николаевна, кунта эсир пур-и? Валентина Николаевна! Питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет сире. Тата халь нумай калаҫас, калаҫас килмест. Ытти учительсене тав сӑмахӗ калас килет. Вӗсем паянхи уява килнӗ кунта. Ҫавӑнпа та сире пурне те пысӑк тав. Мана ӗнтӗ ҫакӑнта чӑннипех те ҫӗклентерсе тӑнишӗн сире тав сӑмахӗ калас килет. Упи шкул ӗҫченӗсем, вӗрентекенсем сире тайма пуҫ. Чемес шуттӑр ӗнтӗ, ятне манса кайнӑ тесе. Каласшӑнччӗ-ха Валентин Николаев тесе. Пурне те ячӗсене пӗлеп. Манса кайман. Тӗрӗс мар пулса ҫухалса кайма пулать чӑнах та. Ҫапла. Юрӑ пултӑр парне. Ку ӗнтӗ халь хӗрсене питӗ хытӑ юратнипе-ши вӑл юрӑ кӗвӗленчӗ эпӗ. Сан пек юрӑ парне пултӑр сире валли. Эс мана саватни. Ташлакансем ташлашӑн. Вот. Михаил! та хитре хӗрсем! Эс мана саватӑн-и? Кала, кала, ан вӑтан, кала. Чӗререн туятӑн-и? Эпӗрех эс мана юратан. О! Эс мана саватӑн-и? Кала, кала, ан вӑтан, ан вӑтан. Чӗререн туятӑн-и? Эпӗрех эс мана юратан. О! Света музыка! Тара-тара-тай, тара-тара. Маттурсем, хӗрсем! Чунра пӗр шухӑш вылять, чӗри те саншӑн ҫунать. Ҫук чӑтаймасӑр кун пек, чунра пушар тухас пек, тухас пек. Эс мана саватӑн-и? Кала, ну кала ӗнтӗ. Чӗререн туятӑн-и? Эпӗрех эс мана юратан. Аль юрлаттарах. Эс мана саватӑн-и? Кала, кала, ан вӑтан, ну кала ӗнтӗ. Чӗререн туятӑн-и? Эпӗрех эс мана юратан. Ох, юратан! Икӗ, виҫӗ, оп! Ой, маттурсем! Оп! Ну, тепре! Эс мана саватӑн-и? Кала! Пытармас! Чӗререн туятӑн-и? Эпӗрех! Ой, спасибо! Эс мана саватӑн-и? Кала, кала, ан вӑта, ну кала ӗнтӗ! Чӗререн туятӑн-и? Эпӗрех эс мана юратан. Ох, юратан! Тара-тара-тай! Тавтапуҫ. Эс мана саватӑн-и? Кала, кала ан вӑтан, чӗререн туятӑн-и? Эп пӗлеп, эс мана юратан. Юратан пуль? Ой, спасибо. Тавтапуҫ. Кӑмӑллӑ. Тетя Мари сире халь сӳнтерчӗ тата. Тӑванӑмӑрсем, ҫакна та каласа хӑварас килет. Упи шкулӗнче вӗреннӗ чухне тав сӑмахӗ чӑнах та пирӗн те юрлама вӗрентекенӗ, ташлама вӗрентекенӗ Галина Владимировна на тав сӑмахӗ калас килет. Ҫапла ведь? Купӑспа пӗр мӗнле хитре юрлаттаратчӗ шкулта, юрӑсене вӗрентетчӗ. Халь сире пӗр юррине юрласа кӑтартатӑп. Кунтах пуль? Галина Владимировна, ура ҫине тӑрӑр-ха. Питӗ пысӑк тав сӑмахӗ сире калатпӑр. Упи вӗрентекенсем хыҫалта кайса ларнӑ. Светне ма ҫутмасть? Светне ҫутӑр-ха, туссем. Светне ҫутӑр. Ҫак юрӑна ӗнтӗ сире кӑштах ӗнтӗ юрласа кӑтартам-ха. Интереслӑ чӳречерен пӑхрӑм та Таракан мульча хутать, шӑни вӗри шыв йӑтать. Галина, Галина Владимировна, тавтапуҫ сире. Ҫак юрра эпӗ 12 ҫул юрлап. Упи шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн. Тӑванӑмӑрсем, ку юрӑ анчах мар, тата нумай юрӑсем. Халь ӗнтӗ манпа пӗрле ҫак сцена ҫине тухма васкать. Чӑнах та, вӑл илемлӗ пике Камчаткӑра ҫуралса ӳснӗ. Кӗтсе илер, манпа пӗрле Пулӑн эсӗ дуэт. Светлана Вутӑшпи! Ой, Светлана! Тахҫанах сана куҫ хывнӑ сар пике тахҫанах сӑна вылярайми. Тихӑна ҫакна туйӑп пуҫай килӗшекленӗ те, анчах чарӑнайми. Пулӑн, пулӑн эсӗ, эс манӑн пӗр кӑна. Мӗншӗн, мӗншӗн тесен эп юратап сана. Ан васка-ха эсӗ, эс манӑн ҫавӑрма. Юратӑп. Ҫӑрапа ҫыхланӑ сар пикеме ирччен сӑнӑ куҫ умӗнче. Ҫут каймасть, ҫапла сана савас тени шантармасан и пулсан тесе. Пулӑн, пулӑн эсӗ, эс манӑн пӗр кӑна. Мӗншӗн, мӗншӗн тесен эп юратап сана. Ан васкага эсӗ, эс манӑн ҫавӑрма. Юрату чӗресе ҫук хатӗр пулма. Юрату хӗмлентерет ман чӗрене чӗмсӗрле кӳрече ҫырату. Яшкача, эсӗн хире чӑваш хӗрне сан патӑма ытла нумай ыйту. Пулӑн, пулӑн эсӗ, эс манӑн пӗр кӑна. Мӗншӗн, мӗншӗн тесен эп юратап сана. Ан васкага эсӗ, эс манӑн ҫавӑрма. Юрату чӗресе ҫук хатӗр пулма. Пулӑн, пулӑн эсӗ, эс манӑн пӗр кӑна. Мӗншӗн, мӗншӗн тесен эп юратап сана. Ан васкага эсӗ, эс манӑн ҫавӑрма. Юрату чӗресе ҫук хатӗр пулма. Пулӑн, пулӑн эсӗ, эс манӑн пӗр кӑна. Мӗншӗн, мӗншӗн тесен эп юратап сана. Ан васкага эсӗ, эс манӑн ҫавӑрма. Юрату чӗресе ҫук хатӗр мар пулма. Пулӑн, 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 пулӑн эсӗ. Пулӑн, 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 пулӑн Эсӗ Пулӑн, пулӑн эсӗ, эс манӑн пӗр кӑна. Мӗншӗн, мӗншӗн тесен эп юратап сана. Ан васкага эсӗ, эс манӑн ҫавӑрма. Юрату чӗресе ҫук хатӗр пулма. Юрату чӗресе ҫук хатӗр пулма. Сергей Петров. Светлана Вутӑшпи. Светлана ҫинчен каласа парам-ха. Тӳрех мар вӗт. Вӑл та ҫутӗҫ культура училищине пӗтернӗ. Ӗнтӗ хор, хор уйрӑмӗнче, кайран вара институт культурине пӗтерчӗ. Вӑл пирӗн профессионаллӑ дирижер. Алӑ ҫупрӑр-ха. Тавтапуҫ. Светлана Вутӑшпи! Тавах сана. Нумай кайрӑмӑр малалла, сире валли тепӗр юрӑ тилхепине тыт. Алла, кайрӑмӑр. Ах, епле хитре усемпе вӑрӑм ҫилхисем, Ҫамрӑк вӑхӑта тавраҫҫӗ шывланӑҫ куҫсем. Ҫавра ҫилпе кутсем кайрӗҫ пусӑм хӑвӑрса, Ҫамрӑк вӑхӑт иртсе кайрӗ килме каялла. Тихипене тытала, кӑтарать-ҫке тырлаша, Лерене ҫеҫ пытӑр такӑнмарӗ ҫулпа. Кӗрен пилӗк кӗнтерет, пурнӑҫ ҫулӗ вӗрентет, Хӗртен шухӑш килет ватлӑхра кӑна. Килӗсенче мар ҫулпа. Пӗрӗн питлӗ кӗнтерет, пурнӑҫ ҫулӗ вӗрентет, хӗртен шухӑш килет ватлӑхра кӑна. Пурте пӗрле? Тихипене тытӑла, кӑларать-ҫке турлаша, Ерипен ҫеҫ пайтах такӑнмарӗ ҫулпа. Пӗрӗн питлӗ кӗнтерет, пурнӑҫ ҫулӗ вӗрентет, Хӗртен шухӑш килет ватлӑхра кӑна. Тӑтӑш Кӗтсе илер, манпа пӗрле Виталий Адюков. Хавасларах. Светлана, будешь бой, а будешь петь. Наливай, нажимай. Пурте ташлатпӑр тӑвансем! Хӗвел анса каҫ пулсан. Светлана Вудушпи. А, Сергей, держи. Мана мар, Сергей, мӗн мана салса харам. Ну, тӑвансем, алӑсене вӑйлӑ ҫупатпӑр. Концерт вӗҫӗнче камӑн алӑ ҫупса мозоль тухать, хам лично ретсем тӑрӑх тӑрӑшса ҫӳрӗп. Камӑн мозоль тухнӑ, сысна ҫӳрӗ паратпӑр. Кам каблукне хӑйпӑтса ӳкерет ташласа, мӑкӑр паратпӑр. Так что концерт мӗнле иртесси вӑл ҫурри паллах артистсенчен, ҫурри пиртен курса ларакансенчен. Ҫавӑнпа алӑсене хытӑ ҫупатпӑр, ташлатпӑр. Ну, Юра, наливай, нажимай! Алӑсем! Тӑвансем, красноармейскисем вӗсем ӗҫре маттур. Канура вара темскер питӗ хӑюсӑр. Ӗҫлеме эпир тӑрӑнсан аничченех ӗҫлетпӗр. Атьӑр-ха ҫакӑнта тухса ташлатпӑр. Икӗ команда. Ку енче пӗр команда пулать, ку енче те пӗр команда. Кӑш команди ҫӗнтерет. Ҫӗнтерӳҫӗсене вара парнесем пулаҫҫӗ. Давайте икӗ команда тухӑр. Давайте на ходу. Икӗ команда. Ташлатпӑр тӑвансем. Частарах, вӑхӑта саямастпӑр. Икӗ команда ку енче, ку енче. Ячӗсене паратпӑр командӑсене. Давай, тухӑр. Частарах, тӑвансем, вӑхӑт иртет. Икӗ команда тупӑшса ташлаҫҫӗ, парнесем пурне те пулаҫҫӗ. Икӗ команда. Как ваша команда называется? Супер девочки. Команда супер девочки здесь. Давайте. Кунта тепӗр команда. Давай, тӑвансем. Кунта тепӗр команда. Частарах. Тепӗр команда. О! Тепӗр команда пушар. Ҫакна ташлатпӑр. Кӑш команди ҫӗнтерет, тӑвансем. Сирӗн команда мӗн ятлӑ? Супер бабушки. Супер бабушки! Тупӑшса ташлатпӑр, тӑвансем. Ну, тӑвансем, на ходу тухма пултаратӑр. Кайран эсир пулӑшнипелен кӑш команда ҫӗнтернине эпир ҫирӗплететпӗр. Юра, нажимай! Танцуем все! Мӗн тума мана Лондон? Антарктика чӑнкӑ. Аттенни ман ялта, тӑвансем Мускавра, хамӑр Шупашкарта. Мӗн тума мана Лондон? Сарӑ савӑларӑм, ывӑс-тӑраса тесе, тӑвансем патне эп васкарӑм, киле курасса тесе, юмали тыртурай, чӑкали тыртурай, кӗтер аша сасӑн та чӑтаять-ши сирӗн урай. Пурӑнатпӑр пурнӑҫа, кил ҫавӑтса ҫум туртса, шеллеттернӗ патине. Май ҫапса, май ҫапса, мӗн тума мана Лондон? Анда пурӑнать чӑнкӑ. Аттене ман ялта, тӑвансем Мускавра, хамӑр Шупашкарта. Мӗн тума мана Лондон? Хӑй-хӑнта пурӑнатӑп самай. Аттене тӑма, пӗрлӗхне тытса, ҫав хисеппе куркапа калне курать. Мӗн тума мана Лондон? Ярамар, ярамар! Чикӗран ҫие ҫынсем, ӑҫтан ҫуралаҫ вӗсем, тракторран ҫирӗп ҫынсем, ӑҫтан туланаҫ вӗсем, чикӗран ҫие ҫынсем, чӑвашра пулаҫ вӗсем, тракторран ҫирӗп ҫынсем, ял-йышран тухаҫ вӗсем. Ҫавӑттине пулса пек, сыснине те пулса пек, акӑ мӗнте яш килет. Аттенне ман ялта, тӑвансем Мускавра, хамӑр Шупашкарта. Мӗн тума мана Лондон? Чӑвашран хаҫит-карла. Манӑн арӑм майра, яланах хан ҫумра, машина рулӗ халра. Нафига мана Лондон? Хӑй-хӑнна пурӑнатӑп самай. Тӑвансем, командӑсем ан кайӑр. Тӑван командӑсем ҫакӑнта тӑрса юлӑр. Ак кунта зрительсем еннелле пурте пӑхатпӑр командӑсем. Зрительсем еннелле пӑхатпӑр тӑвансем. Халӗ эсир пулӑшнипе ҫак командӑсем ҫӗнтернине палӑртатпӑр. Кӑш командӑшӑн эп кӑтартса сана алӑпалан вӑйлӑ тӗпӗртететӗр, ҫухӑратӑр, кӑшкӑратӑр, шӑхӑратӑр, алӑ ҫупатӑр, ҫав команди ҫӗнтернӗ пулать. Концерт хыҫҫӑн ман пата сысна ҫурисем илме килетӗр пурте. Тӑвансем, сирӗн команда? Команда Супердевики! Тӑвансем хатӗрленер! Команда Супер Бабушки! Ну, тӑвансем, хӑвӑрах куртӑр ӗнтӗ, икӗ команди те ҫӗнтерчӗҫ. Концерт хыҫҫӑн сында фойене ман пата бесплатно дисксем, сысна ҫурисем, мӑкӑрсем илме тухатӑр. Айтӑр-ха вӗсене алӑ ҫупса хӑйсем вырӑнне ӑсатса яратпӑр. Виктория Тюков! Не будем плакать, что ли? Ун чух сысна ҫури ӑҫтан тупан? Тӗссем шӳт-шӳтпе пултӑр, чӑнах та кӑмӑлӑрсем аван. Эпир вара малалла савӑнатпӑр, малалла юрлатпӑр. Хамӑрӑн чи хитре, чи асамлӑ юрӑсене сире парнелетпӗр. Йышӑнса илсемӗр тепӗр юрӑ парне пурнӑҫ чунӗ юрату. Сире юратса, сире савса. Эпир ҫав тери сире хыттӑн кӑна ҫырататпӑр. Эсир пире юрататӑр-и? Чун асамлӑ юрату, пиншерӗмӗр санӑн хӑвату. Улӑхӑн таратса, мӑнтаратӑн туйӑма илемлӗ. Ах, тавах, тусӑмӑрсем, ҫав тери кӑмӑллӑ. Ирӗк парсамӑр ман алӑмра саламлӑ ҫыру вуласа памашкӑн. Хаклӑран та хаклӑ ҫыннӑмӑра Красноармейски культура ҫурчӗн менеджерне Филиппова Надежда Андреевнана ӗнерхи 50 ҫулхи юбилей ячӗпе саламлатпӑр. Ҫурхи хӗвел пек ӑшӑ кӑмӑл ҫепӗҫ сассупа савӑнтарса ырлӑх-сывлӑх, телей, юрату сунатпӑр. Эпир сана питӗ юрататпӑр тенӗ саламлӑ ҫырура. Ҫавӑн пекех ЗАО Бытовикра ӗҫлекен хӗрсене пурне те ҫурхи кунпа саламлатпӑр. Хӗрӗсем ҫав тери нумай. Ольга, Маргарита, Вера, Зоя, Эльвира, Анастасия, Люда, Татьяна, Наташа, господи, Лариса, Валентина. Арҫынӗ пӗр-пӗччен. Саламлаканӗ Петров Вячеслав Лаврентьевич. Ну, шутсӑр унта нумай. Эсир вара ӗнтӗ ҫырла ретех пурӑнатӑр унта, ҫапла вӗт? Ну, тӑвӑллӑн-тӑвӑллӑн алӑ ҫупатпӑр сире пурне те саламлатпӑр! Тавах, чӑнах та эсир пурсӑр та паянхи кун хӑвӑрӑн ылтӑн вӑхӑтӑрсене шеллемесӗр килтӗр, Сергей Петровӑн пултарулӑхне юратрӑр. Йышӑнса илсемӗр унӑн ӗҫтешӗ, ҫамрӑк пултаруллӑ юрӑҫ Михаил Ораскал! И Домник тусым, Сергей Чуваш юри. Эпшыждап көрісір, пурзы полизір, пурзы ятпа, юлама пулдамадыр. И Курса куҫ пек тӑрӑ, витре курӑнать. Кунӗ пулчӗ питӗ шӑрӑх, сивӗ шыв шапашӑнать. Кунӗ пулчӗ питӗ шӑрӑх, сивӗ шыв шапашӑнать. Бригадир иртсе пыратчӗ, таврӑнатчӗ уй-хиртен. Чӑтаймарӗ ҫамрӑк каччӑ шывӑтмасӑр сар йӗртен. Чӑтаймарӗ ҫамрӑк каччӑ шывӑтмасӑр сар йӗртен. И Голосуем, голосуем, тусуем. И Ӗҫлӗ каччӑ тӑранаймарӗ, хӗрӗ ашшӗн пӑхнӑран. Ҫак кунта-ҫке хӗр сӑнарӗ тухаймарӗ асӑмран. Ҫак кунта-ҫке хӗр сӑнарӗ тухаймарӗ асӑмран. И Прекрати. Щелкач. Прекрати. И щелкач. Прекрати. Щелкач. Прекрати. Курса-шывӗ куҫ пек тӑрӑ, витрӗ те курӑнать. Кунӗ пулчӗ питӗ шӑрӑх, сивӗ шывшӑн ӑшӑнать. Кунӗ пулчӗ питӗ шӑрӑх, сивӗ шывшӑн ӑшӑнать. Кунӗ пулчӗ питӗ шӑрӑх, сивӗ шывшӑн ӑшӑнать. Кунӗ пулчӗ питӗ шӑрӑх, Изи. сивӗ шывшӑн ӑшӑнать. Павлович, спасибо. Домник тусем, кармала сиревали чӑваш ташши. Халӗ пурте тухатӑр, ташлама туссем. Ярӑпа. И. О. Чӑваш ташши. И. хӗрринче, юрату ҫӗршывӗнче. Вӗри, вӗри хӑйӑр ҫинче, юмахри пекех тӗнче. Умла, умла хыҫлӑ хумесем, шурӑ путек кӑтрисем. Ӑмӑрт, ӑмӑртса чупаҫҫӗ, ӳте кӑтӑклаҫҫӗ. Хоп, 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 эй, оп! Хура тинӗс кукӑрна, ҫамрӑк чунран выля, хӗре вӑрттӑн йӑл кӗчӗ чӗре савӑна. Хура тинӗс кукӑрна, ҫамрӑк чунран выля, хӗре вӑрттӑн йӑл кӗчӗ чӗре савӑна. Ярӑма! Хура, хура тинӗс хӗрринче тӗрлӗ халӑх ыр курать. Унӑн, унӑн сиплӗ шывӗнче кӑвак пӗлӗт ҫӑвӑнать. Вӗри, вӗри хӗвел пӗҫертсе шурӑ ӳте хуратать. Ачаш, ачаш ҫиле сӗртӗнсе хӗрӗ туйӑм ҫуратать. Хоп, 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 эй, оп! Хура тинӗс кукӑрна, ҫамрӑк чунран выля, хӗре вӑрттӑн йӑл кулать, каччи чӗри савӑнать. Хура тинӗс кукӑрна, ҫамрӑк чунран выля, хӗре вӑрттӑн йӑл кулать, каччи чӗри савӑнать. Хура тинӗс кукӑрна, ҫамрӑк чунран выля, хӗре вӑрттӑн йӑл кулать, каччи чӗри савӑнать. Хура тинӗс кукӑрна, ҫамрӑк чунран выля, хӗре вӑрттӑн йӑл кулать, каччи чӗри савӑнать. Хура тинӗс кукӑрна, ҫамрӑк чунран выля, хӗре вӑрттӑн йӑл кулать, каччи чӗри савӑнать. Хура тинӗс кукӑрна, ҫамрӑк чунран выля, хӗре вӑрттӑн йӑл кулать, каччи чӗри савӑнать. Давай, спасибо. Михаил Раскал! Ак маттур. Тусӑмӑрсем, эсир пӗлетӗр пуль ӗнтӗ, паян ҫак асамлӑ залра ҫав тери нумай ҫын вӗсем хушшинче ҫак сцена ҫине тухатма тухакан хаклӑ, чыслӑ, сумлӑ ҫынсене ирӗк парсамӑр чӗнсе кӑлармашкӑн. Надежда Ивановна Дмитриева, Упи ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхне, эсир тӑван ҫук нумай, Сергей Петров тухсамӑр, йышӑнсам хӑнасене, Карай тӑрӑхӗн ял пуҫлӑхне Дмитрий Федорович Платонова ирӗк паратпӑр сцена ҫине хӑпармашкӑн. Унсӑр пуҫне Серафимов Владимир Серафимовича тӑвӑллӑн-тӑвӑллӑн алӑ ҫупса тусӑмӑрсем. Машӑпа Борис Романовсене йыхравлатпӑр сцена ҫине тархасшӑн та хӑпарсамӑр. Сире сӑмах. Ырӑ каҫ пултӑр пурне те. Эпир паян ҫак залра питӗ пултаруллӑ каччӑпа, пирӗн ентешпе Сергей Петровпа Сергей Петровӑн концертне куратпӑр. Тата унпа пӗрле питӗ пултаруллӑ коллектив килнӗ. Концерт питӗ чаплӑ, ҫапла юлташсем. Пирӗн Сергей Петров пирӗн Тусай ялӗн каччи, питӗ пултаруллӑ каччӑ, эсӗ та хӑвӑрах куратӑр. Эпир ӑна хам енчен, администраци, УПИ администрацийӗнчен ҫирӗп сывлӑх сунасшӑн, творчествӑра пысӑк ҫитӗнӳсем тума сӗнесшӗн ырӑ-сывлӑх, телей. Пире ҫакӑн пек яланах илемлӗ юрӑсемпе мала та савӑнтарччӑр вӗсем. Ҫирӗп сывлӑх сана, Сергей. Тавтапуҫ, Надежда Ивановна. Уяв ячӗпе. Питӗ пысӑк тав. Тавтапуҫ. Юлташсем, епле сӑмах каламасӑр юлам мар. Ну, вара ман сӑмахӗ ҫакӑн майлӑ пулать. Ертсе пыракансем Сергейӗн ҫитӗнӗвӗсене питӗ ҫӳллисене асӑнса илчӗҫ. Анчах та аялтан мӗнле хӑпарнине уҫса памарӗҫ. Ман калас килет, Сергей Петровӑн ӑсталӑхӗшӗн шкулсемпе клубсем хӑйсен тӳпине хывнӑ. Мӗншӗн? Эпир пӗлетпӗр, пирӗн районтан тухнӑ юрӑҫсем питӗ нумай. Пурне каласа хут илтермест. Виталий Петров Чӑваш Республикин Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ артистне пуль та астӑватпӑр мана, манса кайма май ҫук. Виталий Петров тӑрӑнтӑваттӑмӗш ҫулта вилсе карӗ те, Кӗҫӗн Шетмӗри клубра ӗҫлекен Валентина Ильинична Петрова январь уйӑхӗ валли музей турӗ Виталий Петровӑнне. Ача-пӑчасенчен шкул ачисемпе конкурс йӗркелерӗ. Ҫамрӑк юрӑҫсен конкурсӗ. Кӗҫӗн Шетмӗрен вӑл район шайне тухрӗ. Район шайӗнче халӗ ҫак конкурс пырать. Ҫурхи тумлам, Весенний капель ятлӑ. Ҫак конкурса Упи шкулӗнче ӗҫлекен Галина Владимировна сасси тухрӗ-ха вӑл фамилийӗ. Лена Михайловна пулнӑ пирӗн клуб директорӗ Упинче. Вот вӗсем Сергея илсе тухрӗҫ сцена ҫине. Апла пулас пулсассӑн ҫак сӑмаха памфиле калама тивӗҫ. Вара кунта пирӗн тата тепӗр моментпа командпа усӑ курам-ха. Пирӗн патра эпир хамӑр район ҫыннисемпе мар, кӗрӳсемпе те мухтанатпӑр. Сцена ҫинче пирӗн район кӗрӳ кам-ха вӑл? Алюко, Пайсупин кӗрӳшӗ вӑл. Эсир иртнӗ эрнере хаҫатра вуларӑм пулмалла ӗнтӗ. Чӗмпӗр Шупашкар ҫулӗ Красная Трак енне урлӑ иртсе кайнӑ тесе. Тӗрӗссипе вӑл ҫулӗ Чӗмпӗр, Шупашкар, Чулхула, Мускав ҫулӗ. Ҫак карттӑна ҫирӗплетнӗ ҫӗр йӗркелӳҫӗ хуҫи генерал-лейтенант. Апла пулас пулсассӑн питӗ тӗрӗс карттӑ. Ҫак ҫул мӗн ҫул иртсе кайнӑ пирӗн Трак урамӗпе ҫак улица Васильевӑпа, ҫак культура ҫурчӗ ҫумӗпе, ҫак аптекӑпа. Хӑпарса кайнӑ вӑл хальхи кӗпер патне тухнӑ. Унтан кайнӑ вӑл Кӗҫӗн Шетмӗне, Кӗҫӗн Шетмӗрен Чатука, Танӑш патӗнчен тухнӑ Иккассине Надя, Надежда Андреевна, Иккассинчен вара Шупашкара. Апла пулас пулсассӑн ҫак ҫул Сергей инҫе ҫулах килсе тухнӑ. Тата эп хальхи вӑхӑтра эп район энциклопедин иккӗмӗш томне хатӗрлетӗп. Кам хӑй уйрӑм ҫынсем пирки тата статьясем парасшӑн, районти библиотекӑн вулав залне илсе пырса пама пултаратӑр. Кӗтетпӗр. Сергей молодец, тата пуҫ. Тата пуҫ. Давай. Вот вӗреннӗ ҫын ҫав. Вӗреннӗ ҫынсем эпир нумай калаҫатпӑр. Хам та эп нумай калаҫма юратам. Сисетӗр пуль-ха. Сергей пирки пан питӗ нумай ӑш сӑмахсем каларӗҫ. Вӑтанӑп-ха. Малтанах тав сӑмахӗ калас килет ҫак пек илемлӗ концерта пире чӗннӗшӗн. Сирӗн творчествӑра пысӑк ҫитӗнӳсем сӳнес килет. Пирӗн Сергейпа мӗнле каламалла хутшӑнусем тахҫантанпах пыраҫҫӗ тесен те юрать. Ял администраци пуҫлӑхӗ пулнӑ майпе пирӗн пата Сергей концертсемпе час-часах пырса ҫӳрет те эпир унпа курнӑҫнӑ, пӗр-пӗрне пӗлетпӗр. Тӗрлӗ юбилейсенче те пӗрле пултӑмӑр. Ҫавӑнпа сире чун-чӗререн уяв ячӗпе, ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатпӑр. Пысӑк ҫитӗнӳсем, яланах сирӗн залсем туп-тулли пулччӑр ҫакӑн пек. И юбилей вӑл парнесемсӗр пулмасть. Чӑн та, мӑшӑрпа иксӗмӗр темелле ман мӑшӑр ал ӗҫсем тума юратать. Хӗлле каҫсем вӑрӑм, сире валли пӗр пӗчӗк парне хатӗрлерӗм. Питӗ илемлӗ галстук. Тепӗр юррине юрлама ҫак галстукпа тухап терӗ. Тавтапуҫ сире. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ. Ман юратнӑ тӑвансем Романовсен ҫемйи. Сире сӑмах паратпӑр. Сергей паян чун-чӗререн саламлатпӑр, юбилей ӗҫпе те ҫакӑн пек илемлӗ каҫ туса панӑшӑн тавах. Район ҫыннисемпе пӗрле питӗ хыт савӑнатӑп эпӗ. Манӑн те савӑнӑҫ икӗ хут. Вӑл ман ҫывӑх тӑванӑм. Пӗр сунтӑрах эпир ун пуҫлӑх. Сергей пырсанпа савӑнатпӑр, мӑнаҫланатпӑр, мухтанатпӑр. Ой. Спасибо. Хуплуне хамӑр пӗҫери марӑмӑр, хаклӑ хӑнана яланах хуплупа кӗтсеннӗ. Кӑна ҫывӑх тӑванӗ пӗҫерчӗ Валентина. Тавтапуҫ. Ну, кӑна артистсем юратаҫҫӗ, кун пек кукӑль пӗҫерсе килсен. Кӑна эпир юрататпӑр, кун пек япалана. Ку парнене мӗн тумаллине хӑех ӑнланать ӗнтӗ, кӑтартмастӑп та. Ну, о, ясно дело. Кунта. Юман виҫӗ сӑмах калас килет. Тӳпере пин-пин ҫут ҫӑлтӑр, Ялтӑраҫҫӗ йӑлтӑр-йӑлтӑр. Кам-ши сапнӑ вӗсене? Ма ӳкмеҫҫӗ ҫӗр ҫине? Вӗсене пӗрле пухасчӗ, ҫӑлтӑрсен ҫыххи тӑвасчӗ, ҫуралнӑ кун ячӗпе парнелесчӗ ҫав ҫыхха. Анчах ҫӑлтӑрне тытаймарӑм, ҫыхӑ тӑваймарӑм, тӑвансен ӑшшине пысӑк букет туса парнелетӗп. Ҫыхӑрса. Анмаскар. Ой, вот ӗнтӗ каламалли питӗ нумай, питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет сире. Мана ҫав пек саламлама килнӗшӗн Надежда Ивановна питӗ пысӑк тав сире. Вот ӗнтӗ пире вӑл тытса тӑрать ҫав пек ӗнтӗ хавхалантарсах тӑрать, маттур тесе каласа тӑрать. Питӗ пысӑк тав сӑмахӗ сире. Тур пулӑшса пытӑр, сывлӑх пултӑр сирӗн. Сирӗн ҫинчен те калас килет. Эпир ӗнтӗ конкурссенче вӑл мана яланах хавхалантарсах тӑрать, савӑнтарса тӑрать. Айта, Сергей тет, ан пӑшӑрхан тет, йӗркеллех пулать сан тет. Ой, ҫавӑнпа та тавтапуҫ сана. Вӑл, вӑл историк. Ҫавӑнпа та истори питӗ нумай пӗлет. Ман хӑта ӗнтӗ историпе питӗ нумай пӗлес килет те, ҫавӑнпа та унран ыйтатӑп ун пек хӑш чухне. Сире те тав сӑмахӗ каласӑп, Романовсем. Тавтапуҫ сире. Тавах сире пурне те тавах. Тавтапуҫ, питӗ пысӑк тав. Эп ӗнтӗ кӑштах шӳтле те калаҫма пултарап, эсир мана каҫарӑр. Темех мар вӗт? Ҫавӑнпа та ҫак юр ӗнтӗ вӑл пирӗн Трак ен ҫинчен, Красноармейски районӗ ҫинчен Тӑвансем савӑнар ятлӑ пурин валли те сире парне пултӑр. Пӗрле юрлама пултаратӑр. Дай-дай. Тӑван яла килсен пуҫа таймалла, ҫыннисене тӗл пулсан телей сунмалла. Тӑвансемпе савӑнар та часах пӗрле пуканар, ай телейлӗ пурӑнар та сывлӑхне нумай сунар. Эс тӑвансем савӑнар та яланах пӗрле пулар, йывӑр чухне пулӑшар та туслӑха пӗрле упрар. Манӑн тӑван вырӑн ытарми Тракьен, атте-анне пурӑн ҫӗр ҫула ҫитиччен. Тӑвансемпе савӑнар та часах пӗрле пуканар, ай телейлӗ пурӑнар та сывлӑхне нумай сунар. Эс тӑвансем савӑнар та яланах пӗрле пулар, йывӑр чухне пулӑшар та туслӑха пӗрле упрар. Ҫӗнӗ юрӑ ҫампа. Кашни ырӑ ҫыннӑн чӗри ҫунмалла, хӑй тӑван ял-йышне чунра тытмалла. Тӑвансемпе савӑнар та часах пӗрле пуканар, ай телейлӗ пурӑнар та сывлӑхне нумай сунар. Эс тӑвансем савӑнар та яланах пӗрле пулар, йывӑр чухне пулӑшар та туслӑха пӗрле упрар. та яланах пӗрле пулар. Йывӑр чухне пулӑшар та туслӑха пӗрле упрар. Туссем, туслӑха упрар! Вот! Тӑвансемпе савӑнар та часах пӗрле пуканар. Ай телейлӗ пурӑнар та сывлӑхне нумай сунар. Эс тӑвансем савӑнар та яланах пӗрле пулар. Йывӑр чухне пулӑшар та туслӑха пӗрле упрар. Йывӑр чухне пулӑшар та туслӑха пӗрле упрар. Йывӑр чухне пулӑшар та туслӑха пӗрле упрар. Туслӑха упрар! Сергей Петров! Тавтапуҫ. Питӗ пысӑк тав. Питӗ пысӑк тав. Ҫам пек хитре хӗрсем ырӑ сӑмах каласассӑн, ай-яй, пирӗн чӗре ҫам пек кӑлт-кӑлт тапма пуҫлать. Тӗрӗс вӗт, каччӑсем. Тӗрӗсех калап пуль? Ҫапла, тавтапуҫ сире. Ну, халӗ вара ҫак илемлӗ ҫутӑ сцена ҫине калӑр-ха мана, мӗнле-ха вӑл, мӗнле уяв вӑл ялта чӑваш такмакӗсӗр? Пӗр уяв та иртмест вӗт. Тӗрӗсех вӗт. Ҫавӑнпа та хама пӗрле юрлама Алена Алексеевна чӗнсе кӑларас килет. Так, Максим, сире валли парне пултӑр! Убегачи, чӑн-чӑваш йӗкӗчӗ Сергей Петров! Шӑнкӑр-шӑнкӑр шыв юхать те ҫӳллӗ мамӑк пуҫӗнче. Шӑнкӑр-шӑнкӑр шыв юхать те ҫӳллӗ мамӑк пуҫӗнче. Савни мана йыхӑрать те аслӑ вӑрман хӗрринче. Савни мана йыхӑрать те аслӑ вӑрман хӗрринче. Никӗс хумалла, арӑма юратмалла, килӗшӳллӗ туй шавласа ӗмӗрӗпе савмалла, килӗшӳллӗ туй шавласа ӗмӗрӗпе савмалла. Э! Ай васкави васкамасӑр Ҫеруш пуҫне ҫавӑрма, ай васкави васкамасӑр Ҫеруш пуҫне ҫавӑрма, ырлӑх ҫинче хурлӑх ҫинӗ хӗр чысне кача яма, ырлӑх ҫинче хурлӑх ҫинӗ хӗр чысне кача яма. Никӗс хумалла, сана арӑм тумалла, килӗшӳллӗ туй шавласа ӗмӗрӗпе савмалла, килӗшӳллӗ туй шавласа ӗмӗрӗпе савмалла. Э! Сивӗ, сивӗ шывалла та шывсем те тӑмалла. Сивӗ, сивӗ. Ташлӑхарӗ ташшине те ҫиткелӗнсе тӑмалла. Ташлӑхарӗ ташшине те ҫиткелӗнсе тӑмалла. Никӗс хумалла, арӑма юратмалла, енчен хавшак ҫитеймесен тухтӑрпа сыватмалла, енчен хавшак ҫитеймесен тухтӑрпа сыватмалла. Тухтӑрпа сыватмалла-и? Сыватмалла. Айда Ҫеруш яратӑр та яра вене хамӑр. Айда Ҫеруш яратӑр та яра вене хамӑр. Кур-кур савӑр пӗр сарайӑк тек никам та кирлӗ мар. Кур-кур савӑр пӗр сарайӑк тек никам та кирлӗ мар. Никӗс хумалла, арӑма юратмалла, ӑшӑ сӑмах ҫавӑрттарса лӑпкаса ҫывратмалла, ӑшӑ сӑмах ҫавӑрттарса лӑпкаса ҫывратмалла. Э! Ҫеруш ярӑмар! Э! Вот култарать-тӑк култарать. Сергей Петров! Алена Алексеева. Саламлатпӑр! Саламлатпӑр! Спасибо пурне те. Тавах сире, питӗ пысӑк тав. Ах, туссем, туссем, тӑванӑмӑрсем, юратнӑ ҫыннӑмӑрсем, сирӗн кӑмӑлӑрсем ҫав тери аван. Эпир ӑна туятпӑр, сисетпӗр. Тусӑмӑрсем, тепӗр пӗр самант. 2009 ҫулта, вунӑ ҫул каялла, ух, Эпир Аталан ушкӑн йӗркелесе янӑччӗ. Пултарулӑх ертӳҫи композитор Эдуард Табаев. ушкӑнпа эпир ӑҫта кӑна ҫитмерӗмӗр ӗнтӗ. Камчаткӑра та пултӑмӑр, Питӗр хулинче Сарӑ ту, Пушкӑрт Республикинчен тухма пӗлмерӗмӗр темелле. Сургута нумай пулмасть кайса Нефтеюганскине те кайса килнӗ. Ҫапла, ҫапла. Чӑвашсем таҫта та пур хӑвӑрах пӗлеҫҫӗ пулать. Хальлӗхе Америкӑна анчах ҫитеймен-ха. Ҫитсе курас килет-ха. Ҫитсе курас килет-ха ӗнтӗ. Ҫавна май... Каялла Мускава яраҫҫӗ-ши? Унран хӑратпӑр. Кайрӑмӑр пуль аякра, хамӑр пачах лайӑх-ҫке-ха, кур хамӑр Кунтах лайӑх. Пирӗн чӑваш хӗрӗнчех лайӑх. Ҫавна май тусӑмӑрсем ӑҫта кӑна ҫитместпӗр ӗнтӗ. Ара, пирӗн уяв концерчӗсене чӑвашсем анчах мар, тутарсем те, ӑҫта вырӑссем те, ытти тата тӗрлӗ-тӗрлӗ халӑхсем те ҫӳреҫҫӗ. Ҫавна май пирӗн те пӳрт-торта, паллах, вырӑс юррисем те пур. Ҫавӑнтан пӗрне йышӑнса илсемӗр, аталан ушкӑнпа пӗрле юрлатпӑр. Ах ты сад виноград, мы споем для вас, для всех. Светлана Вырышпиль, Сергей Петров, Алена Алексеева! Вместе с нами! Веселей! Хоп-хоп! Ах ты сад, виноград, красная роза, Зацвела под окном алой зарей. Не ревнуй, стойкая ветка мимозы, Знать пора, что любовь не за горой. Ах, дурманит меня краснодевица, Сердце стонет в груди, ноет болит. Роза, роза, не верь ты мне былицу, За любовь на земле солнце горит. Роза, роза, не верь ты мне былицу, За любовь на земле солнце горит. Где песок парит, зорко глядучий, Соколиха в гнезде милого ждет. Удалой молодец красной девице Розу с надеждою преподнесет. Ах, дурманит меня красная девица, Сердце стонет в груди, ноет болит. Роза, роза, не верь ты мне былицу, За любовь на земле солнце горит. Роза, роза, не верь ты мне былицу, За любовь на земле солнце горит. Сергей! Вместе с нами! Ах ты сад, виноград, красная роза, Зацвела под окном алой зарей. Не ревнуй, стойкая ветка мимозы, Знать пора, что любовь не за горой. Ах, дурманит меня краснодевица, Сердце стонет в груди, ноет болит. Роза, роза, не верь ты мне былицу, За любовь на земле солнце горит. Ты укрась, розонька, милой светлицу, За любовь на земле солнце горит. Ты укрась, розонька, милой светлицу, За любовь на земле солнце горит. Аталан ушкӑн! Сергей Петров! Светлана Вунушпи тата Алена Алексеева. Тавах, тавах. Вӑт икӗ хӗрача хушшинче мӗнле лайӑх та мана. Ҫапла. Тарласах карӑн. Тарламасӑр унта. Ну, тусӑмӑрсем тепӗр юрӑ Аталан ушкӑнран парне пултӑр сирӗн ятӑрпа пӗтӗм чунтан чӗререн йышӑнса илсемӗр. Янра юрӑ! Яланах янратӑр сирӗн тӑрӑхра юрӑ. Ҫерушӑн пултарулӑхӗ кунран-кун, ҫулран-ҫул аталанса пытӑр! Ҫапла пултӑр! Красноармейски! Ярӑка! Хоп-хоп! Атӑл юхмасть тулли пулсан та, Ах, илемлӗ ҫаплах. юрлани. Тӑван ратне тӑван вырсарна, Асӑнмалӑх юрӗ юрлани. Янра, янра эс юра инҫете, инҫете, Тӑвансем патне чыслӑ саламне ҫитере. Янра, янра эс юра инҫете, инҫете, Тӑвансем патне чыслӑ саламне ҫитере. Кӑмӑлтан ялан савӑнан, Ташшине ташлан ура пуҫса, Чунӑма яратӑн эс уҫса. Янра, янра эс юра инҫете, инҫете, Тансем патне чыслӑ саламне ҫитереп. Янра, янра эс юра инҫете, инҫете, Тансем патне чыслӑ саламне ҫитереп. Ӗмӗр-ӗмӗр ватӑ юхсан та Тӑрӑшипе пурпӗр чакас ҫук. Аякра тӑванӑм пулсан та Кӗрекене пурпӗр манас ҫук. Янра, янра эс юра инҫете, инҫете, Тӑвансем патне чыслӑ саламне ҫитереп. Янра, янра эс юра инҫете, инҫете, Тӑвансем патне чыслӑ саламне ҫитереп. Михаил Раскал! Адюков Виталий! Янра, янра эс юра инҫете, инҫете, Тӑвансем патне чыслӑ саламне ҫитереп. Янра, янра эс юра инҫете, инҫете, Тӑвансем патне чыслӑ саламне ҫитереп. Сергей Петров! Мӗнле юратаҫҫӗ Сергей сана кунта? Мӗнле? Хам та питӗ юрататӑп сире. Саламлатпӑр! Саламлатпӑр! Тавтапуҫ сире, тавах сире, тавтапуҫ. Тусӑмӑрсем, ирӗк парсамӑр ҫак асамлӑ сцена ҫине йыхравламашкӑн Красноармейски район администрацийӗн социаллӑ аталану тата архив ӗҫӗсен пай начальникне Рина Михайловна Осиповӑна тӑвӑллӑн ҫутса. Хисеплӗ тӑванӑмӑрсем, хисеплӗ куракансем, хисеплӗрен те хисеплӗ Сергей Петров, пирӗн ӗҫтеш, ентеш, ҫавӑн пекех Михаил Ӑраскал, Елена Алексеева, Светлана Вутӑшпи тата Виталий Адюков. Сире район администрацинчен тата хамӑр отдел ячӗпе паянхи чи чаплӑ та чи кӑмӑллӑ, ӑшӑ пиллӗ уяв кану каҫӗ туса панӑшӑн чун-чӗререн тав тӑватпӑр. Сергей, санӑн ҫак тапӑлтатма пуҫланӑ ҫулу уҫӑмлӑ пултӑр. Санӑн культура лаҫҫинче хура, вучахри хуранӗ юрӑ кӗвӗпе яланах вӗресе тӑтӑр. Сӳнме ирӗк ан пар ҫав вучаха, санӑн питӗ лайӑх та питӗ илемлӗ, меллӗ, хитре пулать вӑл. Хӑвна тытасси те сӑпайлӑ, тирпейлӗ. Ҫынсем пек йӑл-ял вӗҫсе ҫӳреместӗн, хӑвна тирпейлӗ, илемлӗ кӑтартатӑн. Эпир санпа савӑнатпӑр. Тата мӗн каласа хӑварасшӑн? Республика кунӗ тунӑ чух тата ытти мероприятисенче вӗт ҫын чирлесен яланах васкавлӑ пулӑшу кирлӗ ҫапла вӗт. Пире те культура лаҫҫинче ҫавӑн пек тепре чухне васкавлӑ пулӑшусем кирлӗ пулаҫҫӗ. Эпир хӑвӑрт кӑна. Сергей патне шӑнкӑравлатпӑр та вӑл ҫав вӑхӑтра пире килсе васкавлӑ пулӑшупа килсе пулӑшу парса каять. Тавтапуҫ ҫавӑншӑн та. Кӑҫалхи ҫул чӑнах та укҫаллӑ мар, тӳлевсӗр мероприятисем ҫав тери нумай иртрӗҫ пирӗн. Парк Побединче те, ҫавӑн пекех Республика кунӗнче те пирӗн хамӑрӑн ӗҫтешсем, ентешсем, чӑваш эстрада ҫӑлтӑрӗсем пирӗн патран тухнисем питӗ нумай пулӑшу пачӗҫ. Тавтапуҫ, Сергей, пӗрремӗш пулӑшу аллу ҫӑмӑл тесе сан пата шӑнкӑравларӑмӑр. Тавтапуҫ. Халӗ вара ирӗк парсамӑр пире отдел ячӗпе благодарность Петрову Сергею Георгиевичу, ой, Германовичу. Уважаемый Сергей Германович, отдел социального развития архивного дела администрации Красноармейского района Чувашской Республики от всего сердца поздравляет вас с 30-летним юбилеем и выражает глубокую признательность за активное участие в общественной жизни района. Пусть ваша жизнь будет наполнена теплом и светом, добротой и нежностью, любовью и заботой, а вашими верными спутниками будет удача и неиссякаемая энергия. Желаем вам крепкого здоровья, профессиональных и творческих успехов, оптимизма и процветания. Тавтапуҫ. Лена Михайловна, питӗ пысӑк парне пухать. Тавтапуҫ. Алсем те тарласа карӗҫ, хам та тарласа карӑм. Ку пек пысӑк парне, пысӑк чыс маншӑн. Эпӗ парне илмешкӗн. Тавтапуҫ сире, Лена Михайловна. Тавтапуҫ. Ой, тавтапуҫ. Надежда, Надежда Надежда Андреевна сирӗн ҫинче каласа паман-ха. Айтӑр-ха, алӑ ҫупӑр-ха тархасшӑн. Ҫуралнӑ кун ячӗпе иртнинче, иртнӗ пулсассӑн та саламлар-ха. Вӑл та виҫҫӗмӗш апрельте ҫуралнӑ, ҫапла ведь? Эп те виҫҫӗмӗш апрельте, ҫавӑнпа та апрельскисем вӗсем вӑйлӑ чӑн та. Хаклӑ куракансем, сире ӗнтӗ ман хамран тата артистсенчен пурне те тав сӑмахӗ калас килет. Тав та пуҫ сире. Ман, ман ҫак илемлӗ уяв каҫне илемлекенӗсем эсир вӗсем. Эсир пулмасан эпир ӗнтӗ ку сцена ҫине тухаяс ҫук. Ҫавӑнпа та тав та пуҫ сире, пысӑкки. Ҫавӑн пек ялан килсе ҫӳрӗр. Эпир ӗнтӗ тепӗр ҫӗнӗ юрӑсемпе, ҫӗнӗ композицисемпе сире савӑнтарӑпӑр. Тавах. Сергей Петров! Пӗтӗм ун ӗҫтешӗсем Михаил Раскал, Светлана Вутӑшпи, Виталий Адюков, сасӑ операторӗ Юрий Никитин, Олег Цыпленков, профессиллӗ видеооператор, фотокорреспондент, журналист тата эсир тусӑмӑрсем пурне те тавтапуҫ! Эпир сирӗнпе сывпуллашмастпӑр, тепре тӗл пуличчен тетпӗр. Кӑмӑлӑрсем пулсан фойере флешкӑсем, дисксем туянма пултаратӑр. Сергей алӑ пусать, сирӗнпе сӑн ӳкерчӗк ӳкерӗнет. Кӑмӑлӑрсем пулсан. Алена, хӗрсене чуптуса илӗп. О, бонус! Тавах, тусӑмӑрсем, тавах! Тавтапуҫ сире, Трак ен! Питӗ пысӑк тав!